Ahakoa ngā whakahē kua whakatuwheratia ngā tatau o te whare herehere hou o Maungawhau, ko te mea rerekē, he mea whakahaere e tētahi umanga tūmataiti. Kei a Irena Smith te roanga ake o ngā whakamārama. He tatau e kore e tuwhera ki a wai noa, engari i te rā nei kua huakina ki te iwi whānui. Tino nui te utu, engari i te mutunga ake ka kite tātou i ngā pukenga ka puta ake i roto i te pūtea. Neke atu i te 200 miriona tāra te utu ki te whakatikatika i tēnei whare mō ngā mauhere. E toru miriona tāra te wariu o te kawenata kei waenganui i te kāwanatanga me te kamupene tūmataiti a Serco. Punishment is being locked inside, that's not our job to punish people, our job is to try and rehabilitate them. Ko Serco te umanga tuatahi ki te whakamātautau i te ture hou i whakamanahia ai e te kāwanatanga e rua tau ki muri. Ahakoa te aro nui, he utu nui ki te kore rātou e whakatutuki i ngā whāinga. Arā, ki te puta poka noa te mauhere i konei, ki te mate rānei ia, he 150,000 tāra te utu. I'm not particularly concerned. Um, I need to pay attention to that. We need to do a good job and make sure that we're on the ball and get everything right. But, but it's not of a concern to us, no. We expect to do a good job and our track record is of, of doing exactly that. Neke atu i te 500 ngā moenga hou kei roto i tēnei whare herehere, engari ko ngā mauhere katoa ka pupuritia mō te wā poto, kātahi ka tukuna ki tētahi atu whare herehere, ka tukuna kia haere rānei. He whare anō kei konei mō ngā mea ka noho ki konei mō ngā wāhanga roa ake i tērā. Nā, ko, ko rātou ngā mea ka, ka uru mai ki roto i ngā akoranga hou e tū i roto i te whare nei. Hei āpōpō ka tukuna te whare herehere nei ki roto i ngā ringa whakahaere o Serco. E ono tau te roa o tā rātou kirimana. Irena Smith, Te Karere. Ko te heamana o Te Ara Taura tētahi e tautoko ana i te whakaaro mā te hunga tūmataiti pērā i tētahi iwi, ētahi iwi rānei ngā whare herehere e whakahaere. Nō tērā tau i haere atu a Tukuroirangi Morgan me ētahi atu o te kāhui rangatira ā-iwi ki Te Pāpaka Nui a Māui, arā ki te tirotiro i ētahi whare herehere tūmataiti o reira. Kei tōku taha i tēnei wā ko Tuku Morgan, tēnā rawa atu koe. Kia ora. Tuatahi o whakaaro mō te whare i whakapuaretia i te rā nei. E rite katoa ana te āhua o te whare ki tērā i kite nei mātou i te wā i tae atu mātou ki runga i te rohe o Perth i Ahitereiria. Nō reira, ko te hanganga o te whare e ōrite ana. Pēhea tō kaingākau ki tēnei kaupapa? Kei te kaha tautoko koe i te āhua o tēnei kaupapa, he aha ai, he aha hoki ngā hua ki te Māori? Ina whai wāhanga, whai tikanga mātou i roto i ngā whakahaerenga katoa, he hua kei reira mō tātou, mō te iwi Māori. Ka mutu, i tēnei wā tonu ko te kāwanatanga anahe e whakahaerehia ana i ngā whare herehere o te motu nei. Ko tāku ki ngā rangatira nui o ngā kamupene pēnei i tō Serco, i tō G4S, me whai wāhanga mātou ki roto i ngā mahi katoa. Ko te poari whakahaere, heke noa mai ki ngā tūranga mahi, ki ngā kaupapa e tukungia ana ki roto i ngā whare herehere nei, hei, hei hiki haere i te mana, i te wairua o ngā mauhere, ā, kātahi mātou ka whai tikanga i roto i tēnei tūāhuatanga. Nō reira, kei reira Ka mihi atu au, ka tautoko atu au. Nō reira, e mea ana koe, mai i runga ki raro. Āe. Me whai wāhi atu koutou ki ngā āhuatanga katoa. Ā, kore rawa atu mātou e whakaae kia noho hei tekoteko, hei tonotono, ā, mō ngā Pākehā nei. Me whai mana mātou i roto i ngā whakahaerenga katoa. Ā, ina kore, he maumau tā manoho nei. I te rangi nei i whakapuaretia tēnei whare i raro i te mana o Serco. Kua noho tahi koutou ko Serco? He aha rānei hoki tā rātou urupare ki a koutou me, me tērā tono a koutou? I, ā, i tae ā-tinana atu au, i kite ā-kanohi au i rot, ā, i te āhua o wā rātou mahi. Ā, ko Serco tētehi o ngā tino kamupene e tiaki ana i te hunga mauhere puta noa i te ao nei. Nō reira, ā, kāre he koa atu i ngā mahi a, a Serco, ā, a Serco ki te hiki haere, ki te tiaki haere i ngā, nana, i te hunga mauhere. Ehara rātou i te tauhou ki tēnei tūmahi. Ka mutu, e ngākau nui ana rātou ki te mahi tahi me mātou. Nā, koirā tāku e kite nei ko te rerekētanga o ngā kamupene pēnei i tō Serco nei. Nō reira, E whakapono ana au ka whai wāhanga, ka whai tikanga mātou, tūturu nei, mana nei, i roto i ngā whakahaerenga katoa. He aha tō whakautu ki te hunga e kaha whakahē ana i tā koutou tū, e mea ana rātou kei te mahi moni noa iho koutou i te wā e mauheretia ana ā tātou uri? Ā, ko te, ko tāku ki a rātou, mā wai e tiaki i te hunga mauhere i tēnei, i tēnei wā tonu, ko te kāwanatanga me ōna āpiha katoa. Ki te whai wāhanga mātou, nā reira e mea ake ana au, me whai wāhanga mātou i roto i ngā torotoronga katoa, nē, i ngā, i ngā āhuataka, i ngā āhuatanga katoa o ngā, o ngā mahi whakahaere i te whare herehere nei, me whai wāhanga katoa mātou. Kei reira ka taea mātou te hiki i te wairua o ērā o tātou e noho nei roto i ngā whare herehere pēnā i te mea hou, ā, ā, kua whakatuwherahia i te rā nei. Me waiho pea tāua kōrero ki konā mō tēnei wā. Tēnā rawa atu koe. Kia ora.